PGR VGR alongle alam ke aphuthak KSA lapen ke-ongdung Karbi arat atum center ahithi pen Dokmoka ahithi an armu chejeng pen kachesong. Kheroni along PGR VGR alam ke aphuthak Dongkamukam along rat chetopet kachesong. Dimasa Homa Seva Samiti ahin penta Kheroni along alam ke aphuthak ningduk chepaklang. Kardom pajirlo nanglitum tora aphan setame Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen angton abirta arju-ik tha. PGR lapen VGR alongle along aron ri pen kedo a-Bihari akhei atum aphan eviction asai dengvek nangji pura kachesongpon along Karbi Students Association pen danglok penang an hamphang asong lapen party dhorom chipupepin pen Dokmoka ahithi angbong along kachesongponthu. Pini Thangthang niphai 18 arni KSA pen danglok hamphang asong atum japonsi Karbi tangte Karbi pu party dhorom chipupepin pen PGR lapen VGR alongle along aron ri pen kedo Bihari akhei aphan eviction asai dengserak nangpo pusi center ahithi pen keng pen damsi Dokmoka ahithi an palisi kachesong asai dengpon. Jasemet pen abangke pini labangso kachesong non ba dak Dongmukak ahithi alongsi non chesongbom. Non Dongmukak ahithi alongsi chesongbom. Laso nangchesong kevang lake center pensi vanglo, center pen dak penang asong japo asong jabi atum dak lo kacharli riso ejang atum rat thurpet jengtoi jengni nangchesongsi pini dak Dongmukak adak keng pen nangchesonglo. Halaso nangchesong nangkok abangke pini arni huri sai do kachebong kacharbo do laso Karbi akhei kesung ke Kopili constituency along mate Phelangpi along PGR VGR alongle along kasiksak kedo chot kali lapuson akesung ke labangso akhei akesung kedo labangke Karbi Anglong akangpi alongsi laso kesung kedo. Son thakthaksi Dolamara ahithi along setame hithi kulat ingkirklak pensi kachesong asai dengpon. Karbi Anglong along Bihari atum nangkedodun chotsi Karbi atum aphan ketheng. Lasi Dolamara arat ta ningduklo. Bonta Deithor arat ingsamdunri lake ningduk alamlo pusi ningje. Halapu Langhin constituency angkang Poisa Ingti arong along setame bang 300 sose Karbi arat thurpak pen armu chejengsi kachesong asai dengpon. Poisa Ingti arong along pen armu chejeng pangchengsi center Dhentaghat ahithi an dhorom party chipupepin pen khei isi vi isi pu matha pensi armu kachejeng asai dengponlo. News report, Karbi Anglong Live. Dongkamukam rongsopi along Karbi Students Association atum pen danglok ke-ongdung Karbi arat atum chingrumsi Phelangpi mate Kheroni along alam ke aphuthak PGR VGR along kedo a-Bihari akhei atum aphan eviction asai mate katharle asai klemvek nangpo pusi Dongkamukam rongsopi along erset prungset pen rat atum pen kachesong asai kedengpon. Labangso kachesong asai kedeng along song alam, khei dhorom alam chipupepin pensi kachesong asai dengpon. Dongkamukam rongsopi along pen Phelangpi PGR VGR alongle along kedo a-Bihari atum aphan kedo adim along pen non katharle asaisi Karbi Anglong Autonomous Council pen sai dengponvek nangpo pusi kehang kasarlang par-om lubonpinlo. Non nangkeleji niphai 20 arni ke labangso PGR VGR alongle along nangkedo a-Bihari atum aphan tharlevekpo pusi cheparai nangpo. Lapen katharleji aphansi lamthe cheparai ponthip nangpo. Lapen jongsi tharleledet pulote thang chiputhekthelo ephrang ke pusi bangso kachesong along pen lamthe chepaklangpon. Thangsi reng solang pulote kopisi nanglang. Apot pini arni lahai nangchenek nangkohulu ke atum pini arni kroikre. Apela council kachari atum jongsi PGR VGR alongle jongsi eviction thekthe pulote council si pini arni public pensi chesongsi council si atum public pensi eviction detpo. Tangte non apor ilitum akhei atum methang adim alongsi bang kebe keche aso atum arideng pen ereng sodun thunang rong pulote ephrang kopisi kemanji ma ke non penta angthek ke chetheklonglo. Tangte kachesong ahongklam along puthot pherangke athengno along kethan alamthe tame non ilitum arjupon thusinang. Illegal encroachment dopiklo. Pulote laso census abang langdam pote dak illegal encroachment dopik angbong sitame pini pi apotlo political powers kedo atum pilo than ahedet ke. Pi apotlo alangtum phlung ahedet ke. Si labangso kipudam abangke as a Karbi akhei pu pen kipudun kangtung abangke non labangso 20 kachingvai along kadokave Karbi arat sitame chonghong pronglo, labangso political benefit aphan majok pen edet nangji, Karbi akhei pen Karbi akhei kesung along politics along tung cherap unvek nangji. Halapu methang adim setsi lapu-an ephan nangkachenek apot nimarli atum penta kachesong ahongplam along chetodunsi Karbi Anglong Autonomous Council atum along pen katharli asaisi dengvek nangpo pura pherangke angno ning kipung alamthe nangchepaklangdunlo. Tangte nimarli atum angton pen kethanpon alamthe puthot ilitum arjupon thusinang. Doctor Tuliram Ronghang CM alangliphan neli labangso chetai pen chiningrilo. Athe nangli labangso khei akesung along jongsi nangli methang aso aphan ma nangli kacheperengji mate sobare aphan tong cheperengji ma. Lake non nangli lam mate nangli longsi nangli phutar lok alongsi lut nangpo. Athe sobare pulotangte ko-an ajakong do, methang aso pulotangte ko-ansi iphan inghonji lake methang kosonsetang kabuchetang atum ke lake chinilo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Phelangpi mate Kheroni tovar krongphli kachekok along alam ke aphuthak Bihari akhei atum aphan havar ke havar Dimasa Homaj Seva Somiti ahin penta sodak kapinrempon. Pini Thangthang niphai 18 arni Howraghat mate Howraghat ahavar Dimasa Homaj Seva Somiti ahin pen Howraghat arongsopi along ward number 2 Prahlad Dodung ahem along pherangke amei phaponsi kedamtang Thangthang niphai 15 arni Karbi Students Association atum PGR VGR alongle along tharle nangji pu kachesong dengdet pen nangkachirui apor ahut Nijang Karbi Anglong mate West Karbi Anglong Kheroni Chariali along ke-ongdung Bihari akhei atum Karbi Lo Charli Asong KSA aphan katengkhengdun pen Karbi ariso atum areng ahu kesonang lapen gari motor kepahenopi ke nelitum Dimasa akhei atum ta ningdukpiklo. Lasi bangso ahut KSA atum aphan areng ahu kepaso a-Bihari atum aphan nepsi raksi akangtui angdeng an ingsaiponvek nangpo. Lapen PGR VGR alongle along tharlevek nangpo pusi pherangke amei along pen Dimasa Homaj Seva Somiti ahin pen sodak pachinipon. PGR VGR alongle along ke pini arni anta tharle dam thekthe. Lasi prapjin pen Phelangpi mate Kheroni ahavar PGR VGR alongle along aron re pen kedo atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen tharle serak nangpo pusi Dimasa Homaj Seva Somiti ahin pen sodak pen pachinipon. 2024 বৃহস্পতিবাৰ দিনা পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ খেৰণি চাৰিআলি নামৰ ঠাইত বিহাৰী সম্প্ৰদায় তথা নুনীয়া সম্প্ৰদায়সকলে কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰ্বি ছাত্ৰ সংগঠনৰ ওপৰত বৰ্বৰভাৱে আক্ৰমণ, অত্যাচাৰ, শিহৰি উঠা মাৰধৰ কৰা ঘটনাক লৈ আমি আজি ডিমাচা সম্প্ৰদায় হৈ তেওঁলোকক ষ্ট্ৰংলি কণ্ডেম কৰিছোঁ। আৰু আমি আমাৰ কাৰ্বি ছাত্ৰ সংগঠনৰ ওপৰত যিটো বেয়াকৈ বৰ্বৰভাৱে মাৰধৰ কৰা প্ৰকৃত কালপ্ৰিটসকলক বিচাৰি আনি প্ৰশাসনে চিনাক্ত কৰি তেওঁলোকক উচিত শাস্তি তথা বিহিত ব্যৱস্থা ল'বলৈ প্ৰশাসনৰ ওপৰত আমি দাবী জনাওঁ। Chini Dimasani habaha bedehe jung era Busijang Chhatro Hontha je tini Chariali ha, Kheroni Chariali ha. Hako tini 15/2/2024 pusomti biseng buha tini nasi ghotna jai thangka. Bede thikla jini Sixth Schedule ni habaha hako VGP puni basong ha tini Chhatro Hontha, tini All Karbi Anglong Chhatro Hontha je masi bu habaha thangba humba bede thikla Karbi Anglong la Sixth Schedule ni habaha se dongba tini bu nini পুহা সংযুক্ত উত্তৰ কাছাৰ মিকিৰ পাহাৰ জিলা। Ko buha chinchu Thana sajang, Dimasa sajang, majang sisi khalai chini bo Karbi Anglong ha ekdom anondo halai 1000 mini sisi jong danglai ba chile ba donglai ba. Malain jadi buha kiri. Bangali bo kiri, Bihari bo kiri, Nepali bo kiri, chini buha olai majangsi anondo phurti halai dong dang ba chiba. Tekla tuha tini miaga sia, 15/2/2024 tarik khali. Posomiti Beseng puha chini Karbi Chhatro Hontha puha ibu garok thiman kalahi thi danghi ojang, Hamreng re thang. Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live. Pini Thangthang niphai 18 arni, Howraghat mate Howraghat along ta kedamtang Thangthang niphai 15 arni ASDC Youth Front lapen Karbi Lo Charli Asong atum PGR VGR alongle along kedo Bihari atum aphan tharle nangji pu kachesong pon ahut Nijang Karbi Anglong Phelangpi tovar krongphli kachekok along Bihari atum Karbi ariso atum aphan areng ahu kepaso aphuthak ingtang kring pen pini Howraghat along ta kachesong asai dengpon. Bangso kachesong pon lake Pan Ingti pathu aklam along pen pangcheng ponsi Main Market mate krongphli atovar kachekok along ansi paduponlo. Bangso kachesong pon along Karbi akhei atum dhorom alam chipupe pin pensi kachesong armu checheng pen ase kethe pen hang taram ponlo. Chinilo, ha kecheng pen non an pen kechesong kali laso aphuthak ke, PGR VGR alongle ke non, non pen, ha, ako ako pen laso alongle kechesong, kechesong non an nangchesong mo vangbomlo. Lapen anisi, India President kevang ahut jitu Shillong along, RSS pu laso, kopilo ne, laso songgothon atum memorandum pidunlo je PGR VGR alongle latum ta nai. Sita labang ke itum thamkhedun pensi, anisi 15 February arni ASDC lapente, Karbi Student Association atum chelang pen dharna dodamlo, West Karbi Anglong Dongkamukam along. Halaso ahut dharna do-et pen ingsamjin pen pado pen alanglitum vangbom ahut Kheroni Sareli along bang bangke Bihari akhei atum bangke inghong pame, planning pame pensi alanglitum aphan attack dun. Mane apran karmut aphan alanglitum bor pon. Ako, areng ahut ta solo, penang solo, chinilo Karbi Anglong arat atum ta lasi, laso aphuthak bangke ilitum akhei along nangdodun, alongri along nangdodun veksi, ilitum aphan nangdongropsi, ilitum a-Karbi aphan aduk kanghoi, nangketheng, mane nangkelang de. Lasi laso aphuthak bangke itum condemn lo. PGR VGR alongle, labangso aphuthak Bihari atum non kehang, alanglitum kedo kepathirji aphan. Labangso along KSA atum kachesong kroikre pu alongsi nelitum dak Karbi khei hijan pu party pu chipupe pin pen nelitum labangso asong along nangkachesongdun. Laso apotsi nelitum kevang kachesong along. Lasi non, tarik 20 non. Tarik 20 kachingvai ke eviction vek nangpo. Lapen ke voter list pen tame alanglitum aphan ingthan vek nangpo. Jongsi eviction se pulo tangte? Jongsi eviction se pulote suluk sodak pen chesong thupo pusi neli ning, neli ahin pen ke kamathadun. Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live. Akhir pajir nanglitum aphan apor kachipi pen birta nanglangdun apot. Pini prime time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.